Hallelujah. Iọkwe in jota ñan aolep. Ekwe jutak ijo kwōj pād ie. Ilo arro itok bwe kōjro en jino iien service in arro. Alen kein karuo. Ro itok bwe kōjro en nōbar Anij ilo jota in rainin. Ewōr jete epojak in nōbar Anij ilo jota in rainin? Ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōpeḷḷọk. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo jota in rainin. Koṃṃool kōn juon iien kōmij bar kobatok iṃaan mejaṃ alen kein karuo, Irooj. Ij jar, Irooj, kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en lotok kōm. Jar im lewōj iien service in aṃ, Irooj Jema ilañ. Ta ko rej pojak in bōk jikier, Irooj, ña ij jar bwe kwōn pād ippem. Lewōj service in aṃ, Irooj, ro rej itok wōt ilo iaḷ kein aer, Irooj, ña ij jar kōn kōjparok eo aṃ. Jar im lewōj rikaki in jemām ilo an naaj deliver message in ñan kōm ilo rainin. Jar im lewōj kōm kajjojo, rein im raar kobatok im rein im rej tuning in ilo jota in, Irooj, ña ij jar kōn aṃ jeraaṃṃan bwe en lutōkleplep ioom. Kōjeraaṃṃan iien service in aṃ, Irooj. Pād ippem. Ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Kabuñ. Hallelujah. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo ad, nōbar e. Aolep laḷ nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep laḷ nōbar e. O, im jān rear ñan kapilōk ko, koṃwin lale im nōbar e. Jān rālik ñan rōtakkan, koṃwin lale im nōbar e. Men otemjej ioon mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ioon mour, nōbar e. Men otemjej ioon mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ioon mour, nōbar e. Nōbar e, nōbar Irooj. Men otemjej ioon mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ioon mour, nōbar e. Men otemjej ioon mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ioon mour, nōbar e. Nōbar e, nōbar Irooj. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo ad, nōbar e. Aolep laḷ nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep laḷ nōbar e. Nōbar ippān doon. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo ad, nōbar e. Aolep laḷ nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep laḷ nōbar e. Jān rear, im jān rear ñan kapilōk ko, koṃwin lale im nōbar e. Jān rālik ñan rōtakkan, koṃwin lale im nōbar e. Men otemjej ioon mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ioon mour, nōbar e. Men otemjej ioon mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ioon mour, nōbar e. Nōbar e, nōbar Irooj. Men otemjej. Men otemjej ioon mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ioon mour, nōbar e. Men otemjej ioon mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ioon mour, nōbar e. Nōbar e, nōbar Irooj. Bar juon ippān doon. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo ad, nōbar e. Bar juon. Aolep laḷ nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep laḷ nōbar e. Bar juon ippān doon, nōbar e. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo ad, nōbar e. Aolep laḷ nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep laḷ nōbar e. Im jān rear ñan kapilōk ko, koṃwin lale im nōbar e. Jān rālik ñan rōtakkan, koṃwin lale im nōbar e. Men otemjej ioon mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ioon mour, nōbar Nōbar e. Men adeseso raar mour, nōbar etaṃ Irooj. Men adeseso raar mour, nōbar e. Nōbar e. Nōbar Irooj. Jesus, come on. Jesus. Jesus. Ekwōjarjar e, jiṃwan eṃōj kapiti. Jesus. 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 Ekwōjarjar e, jiṃwan eṃōj kapiti. Ekwōjarjar e, jiṃwan eṃōj kapiti. Jesus. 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 Ekwōjarjar e, jiṃwan eṃōj kapiti. Ekwōjarjar e, jiṃwan eṃōj kapiti. Ekwōjarjar, ekwōjarjar e, jiṃwan eṃōj kapiti. Jesus, Jesus. Etaṃ ej āinwōt ani ilo lọñiṃ, Jetōb eo aṃ in bōd ñan im ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aer. Jisōs, ña ij iọkwe eok, ij iọkwe eok. Etaṃ ej āinwōt ani ilo lọñiṃ, Jetōb eo aṃ in bōd ñan im ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aer. Jisōs, ña ij iọkwe eok, ij iọkwe eok. Etaṃ ej āinwōt ani ilo lọñiṃ, Jetōb eo aṃ in bōd ñan im ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aer. Jisōs, ña ij iọkwe eok, ij iọkwe eok. Etaṃ ej āinwōt ani ilo lọñiṃ, Jetōb eo aṃ in bōd ñan im ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aer. Jisōs, ña ij iọkwe eok, ij iọkwe eok. Oh, Jesus. Ñan kautiej eok ña ij mour, ñan kautiej eok ña ij mour, ñan mour ñan kautiej eok. Ñan kautiej eok ña ij mour, ñan kautiej eok ña ij mour, ñan mour ñan kautiej eok. Ñan kautiej eok ña ij mour. Ñan kautiej eok ña ij mour, ña ij mour ñan kautiej eok. Ñan kautiej eok ña ij mour. Ñan kautiej eok ña ij mour, ña ij mour ñan kautiej eok. O, ñan nebar eok ña ij mour. Ñan nebar eok ña ij mour, ña ij mour ñan nebar eok. O, o. Ñan kautiej eok ña ij mour. Ñan kautiej eok ña ij mour, ña ij mour ñan kautiej eok. Ñan nebar eok. Ñan nebar eok ña ij mour. Ñan nebar eok ña ij mour, ña ij mour ñan kautiej eok. O. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen kautiej e. Jisōs, koṃṃool. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo jọteen in, ilo aṃ jab likjab jān kōm. Kōmij itok bwe kōmin kūr ñan eok im cry out ñan eok āinwōt juon Anij eḷap. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Ñan kautiej eok ña ij mour. Ñan kautiej eok ña ij mour, ña ij mour ñan kautiej eok. Ñan kautiej eok ña ij mour. Ñan kautiej eok ña ij mour, ña ij mour ñan kautiej eok. Come on, jen lōñ ṃaan ippān doon. Ñan kautiej eok ña ij mour. Ñan kautiej eok ña ij mour, ña ij mour ñan kautiej eok. O, ñan nebar eok ña ij mour. Ñan nebar eok ña ij mour, ña ij mour ñan nebar eok. Come on, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Kwaḷọk aṃ iọkwe Jetōb Kwōjarjar. Kōmij iọkwe eok Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan ilo am itok jọteen in im kile eok im kautiej eok. Koṃṃool kōn men otemjej. Koṃṃool kōn kwōj pād ijin ñan uññūr kōm, ñan kemour kōm, ñan kōrọọlḷọk kōm. Jọteen in kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo ettā im lewōj utiej im aiboojoj. Ñe kwōj aikuj jar ilo jọteen in, kwōj aikuj bwe kōmin jar ippaṃ, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ñe elōñ nañinmej ilo ānbwinnim kwōj aikuj kemour, come on, wōnṃaantak. Jisōs ej pād ijin ñan kemour ro rej nañinmej. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki, wōnṃaantak. Rikaki im kōrā in rikaki rej pojak bwe ren jar ippaṃ, wōnṃaantak, kwōj aikuj jar. Kwe Anij. Kwe Anij kwaar kemour eō. Kwe Irooj Arikemour. Letok aṃ naan. Letok aṃ naan. Kōjmour eō. Kwe Irooj Arikemour. Kwe Anij. Kwe Anij kwaar kemour eō. Kwe Irooj Arikemour. Letok aṃ naan. Kōjmour eō. Kwe Irooj Arikemour. You are my God. You are my God. Jisōs, bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. You are Lord, my healer. You sent your word. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are my God. You are my God. God healing me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are my God. You are my God. Jouj jen koba ippān doon im jar kōn kemour ioon ro rej nañinmej, include family kein. Im rej pād ilo hospital, rej pād ilo kapijuknen. Jisōs, kōmij kūr ñan eok. Ij lewōj aolep family kein im rej nañinmej ilo jọteen in. Kwōj ba kōn Ri-Pipit ko 39, kwōj bōktok kemour im kwōj uññūr kōm ilo jọteen in. Ij jar kōn complete healing jān ioon mour ñan lọpiden neer, Irooj Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Aolep rein im rej tune in barāinwōt. Lewōj aolep family kein. Ña ij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Uññūr rein rej nañinmej. Kemour rein rej nañinmej. Ij jar kōn aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin bwe kwōn bōkḷọk jān ānbwin kein. Ro rej pokpok, ro rej piba, ro rej pād ilo aer jab eṃṃan aer mour. Irooj, kōn bōtōktōk eo kwōnaaj bōktok kemour im uññūr aolep ānbwin kein rej nañinmej. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ṃokta jān ad naaj jar kōn doon, ij tōmak ejiṃwe bwe jen kotak rikaki ro an. Jen jar kōn pastor rein jined im jemed, Pastor Tajen im Pastor Pete, im barāinwōt family in an. Amen. Kwō pojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Jouj jen rally ippān doon. Irooj, ña ij lewōj rikaki rein jinōm im jemōm, koṃṃool kōn Pastor Dan im Pastor Pete. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Ña ij lewōj erro im family in aerro, ajri rein nejierro, jibwierro, rūtto rein, jineerro im jemeerro, continue ilo aṃ bōktok kemour ilo ānbwinnin, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioerro. Bōkḷọk nañinmej kein rej pād ilo ānbwin. Ilo etan Jisōs, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioerro, Irooj Anij. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etaṃ Jisōs. Jibwe pein armej ṇe itōreṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar. Jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tu an miñ, tu an ṃoon. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Im jouj naaj rally ippān doon im jar. Irooj, ña ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, armej in ilo tuanbwijmaroñ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im jọteen in kōmij kūr ñan eok bwe kwōn jipañ kōm. Kake ñan kōm, meet aikuj kein am. O Jisōs, koṃṃool. Jipañ kōm kōn aikuj kein am, kake ñan kōm. Letok ñan kōm, kake ñan kōm. O, ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jipañ kōm kōn aolep aikuj kein am. Ban im ṃōjṇọ, Irooj kwōj loe. Kōmij jar ñan Anij eo am emour ilo jọteen in bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Hallelujah. Jisōs nōbar Irooj, bwe eo is our King, is King ilo būruō. Nōbar ekwōjarjar, kōṇaan eo aō rainin ej kwe. Kōṇaan eo aō rainin ej kwe. Jisōs nōbar Irooj, bwe eo is our King, is King ilo būruō. Nōbar ekwōjarjar, kōṇaan eo aō rainin ej kwe. Kōṇaan eo aō rainin ej kwe. Bōk laḷ in bwe ej mour wōt, bōk laḷ in, bōk laḷ in, bōk laḷ in bwe armej kein jet, bōk laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. O. Bōk laḷ in bwe ej mour wōt, bōk laḷ in, bōk laḷ in, bōk laḷ in bwe armej kein jet, bōk laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Itok aolep, itok aolep, itok kwaḷọk kōn e. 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 Bōk laḷ in bwe ej mour wōt, bōk laḷ in, bōk laḷ in, bōk laḷ in bwe armej kein jet, bōk laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Bwe Jisōs ej mour wōt. Bwe Jisōs ej mour wōt. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen, amen. Ṃokta jān ad jijet, ñe jouj maroñ bar kannetok ioḷap. Āinwōt elukkuun nana an tijjañ ioḷap ak ewōr kobban side eo. Jouj maroñ kannetok side kein ruo bwe en obrak. Amen. Jouj im kannetok jea kein ioḷap bwe en eṃṃan ad ḷak reiwōj, jej reiwōj im jen jab lā ilo ad reiwōj ñan eok. Amen. Ekwe ij kōttar eok. Ñe kwō jutak ij kab jinoe. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan rein rej pokake. Praise God. Hallelujah. Amen. Ña ij kōttar raṇe rej aikuj in kobatok ijin ioḷap. Ejjeḷọk kobban side ko, ejjeḷọk kobban side ko, ejjeḷọk kobban side ko. Im ij kōttar eok. Side eo bwe en kātok, side eo bwe en kātok. Im kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im jinoe. Eḷap an naaj bwilōñ armej rein rej live rej ba, armej raṇ ilo King, Springdale, Northwest rej jab pokake rūkaki eṇ. Amen. Ekwe ij kōttar eok. Ñan ke kwō ṃakūt tok ij kab jinoe. Praise God. Leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs. Ekwe, ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij. Āindein ear kōṇaan kobatok ijin eoḷap. Bwe eḷak baj itok, jouj jab bar kōṃakūt doon ilo iien kein. Kwōn itok wōt ak kwōlukkuun flow im mootḷọk. Amen. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jọteen in, jekōṇaan karuwainene aolep family ilo jọteen in. Amen. Ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King. Ekwe ña ikōṇaan karuwainene eok kōn karuwainene eo an eklejia in im eklejia in enaaj karuwainene eok. Kwōpojak ke? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki rein ad reḷap, Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobaḷọk rikaki ro rej tōl kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ im aolep rikaki rein ilo Northwest, ikōṇaan bōk iien in im kile aolep family. Koṃṃool kōn aṃ kobatok im pād ilo iien kein reṃṃan an Anij. Kwaar jab itok bwe kwōn show up kōnke kwōn show up, ak kwaar itok bwe kwōn leḷọk ijo eṃṃantata ñan Irooj. Amen. Jouj jen leḷọk bwijin kabuñ bar juon alen ñan Irooj ilo jọteen in. Ekwe jouj jen ḷaddik kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ bar kobatok ilo King's Marshallese, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Spring Del Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Jab meḷọkḷọk, ālikin wōt jar rainin, jenaaj kōṃṃane ilo mej eo ad ippān baaṃle kein. Im eṃōj an juon iaan baaṃle member rein aer im ear ilọk ilo kūr eo an Anij. Im ālikin wōt iien in, jouj jenaaj kōṃṃane ilo mej in. Im aolep ren bar taije. Jekōṇaan karoñ aolep bwe baaṃle in an rikaki Ron Tiomen rej eṃṃakūt jān ijin im ilọk ñan Burley im kōṃṃane ta eo Anij ej kūr erro ñan kōṃṃane. Im kwōkōṇaan bōk baaṃle in im bwebwenato ippāer ilo wiik in, ekwe kwōj lukkuun more than welcome ñan bōk er im bwebwenato ippāer im kōjjeṃḷọk ippāer. Āinwōt jet ro raar lukkuun rup ānbwinnier ilo jerbal in ijin im jutak likim ilo aolep kain ṃakūtkūt ko jej ar kōṃṃani jān jinoin ñan rainin. Erro ej pojak in eṃṃakūt. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe eñin kūr eo. Kūr eo an Anij in ñan kōjwōj. Im bwe jen maroñ in fulfill vision in, jeban dāpij aolep. Jej aikuj in kōtḷọk ro rej willing ñan diwōjḷọk im fulfill vision in ad. Amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko. Im jekōṇaan bar kakememej kōjwōj, guest speaker eo adeañ im en kar kwaḷọk ñan kōjeañ ilo Sunday in ej itok im ear postpone ñan bar juon iien jenaaj kalikkar ñan kōjwōj. Pastor eo jān Dallas en kar kwaḷọk ñan kōjeañ im ear postpone an itok. Ejjab kōn jabdewōt, ak elōñ bar jerbal ko ej aikuj in kadedeḷọk im cover ilo an rikaki in jemed travel. Im jekōṇaan karoñ aolepen eklejia kein, ejjab ilo Northwest wōt, ak aolep eklejia ko an King Marshallese ilo peḷaakin mainland Hawaii im barāinwōt Marshall Island. Guest speaker eo ad en kar kwaḷọk ñan kōjwōj ilo wiik in laḷ im ear postpone. Im jenaaj bar karoñ koṃ ñāāt eo enaaj kwaḷọk ñan kōj. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko, elōñ kōjjeḷā ko rekāāl im reṃṃan, jenaaj karoñ koṃ ilo iien prayer meeting kein. Im jejeḷā bwe iien ko dekein jemaroñ in kakememej kōjeañ ej ilo adwōj kobatok ilo iien prayer meeting kein im karoñ kōjwōj ilo iien prayer meeting kein. Amen. Ewōr jete epojak in ekkat ine ilo jota in? Ewōr jete epojak in ekkat ine ilo jota in? Ekwe inaaj leḷọk ñan rikaki in eo me ear pojak bwe en itok im kaketak kōjwōj ilo jota in. Amen. Ewōr jete ri pokake ilowaan ṃwiin? Maroñ ke roñ amen? Bar kaṃṃoolol Anij kōn ad jeḷā pokake. Ekwe ñe kwaar kōpooj bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Matu 12 jebta im 33 eoon. Ilo arro itok bwe kōjro en ekkat ine. Ine eo kōjro jab ṃuriki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake, bwe juon iien juon raan kōjro naaj jeraaṃṃan. Meñe eto kūtien, ak ej ba ilo naan kein an bwe 1,000 raan iṃaan mejān Anij ej āinwōt juon raan. Amen. Matu 12:33. Ej ba bwe en lōñ, bwe en wōr leen ko reṃṃan, wōjke eo ej aikuj ājmour. Eḷaññe wōjke eo eutaṃwe, men ko leen renaaj nana, bwe juon wōjke ej alikkar kōn men ko leen. Amen. Ilo arro itok bwe kōjro en katōk juon ine, ewōr men ko kōjro tōmak kaki, kōjro tōmak Anij kōn elōñ wāween, kōjro tōmak Anij kōn kapijuknen. Kōjro tōmak Anij kōn ajri ro nejirro bwe ren diwōjḷọk jān high school, diwōjḷọk jān college. Im ilo jọteen in rainin kōjro ej itok bwe kōjro en ekkat ine. Rainin kōjro ej itok bwe kōjro en katōk juon ine eo im kōjro tōmak Anij kake. Bwe juon iien juon raan kōjro naaj jeraaṃṃan. Amen. Ewōr jete epojak in ekkat ine ilo jọteen in rainin? Ña ij bar riiti eoon in, āinwōt eṃṃan eoon in. Bwe en wōr leen ko reṃṃan, wōjke eo ej aikuj ājmour. Ilo bar juon wāween, ilo arro itok bwe kōjro en ekkat ine, kōjro tōmak Anij kōn ine in kōjro pojak in katōke. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan Anij. Amen. Ak ñe kwō pojak in leḷọk ilo jọteen in rainin, ikōṇaan bwe kwōn, kwō pojak in ekkat ilo rainin, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im tōmak Anij kōn ine ṇe kwōj pojak in katōke. Hallelujah. Ekwe ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane men in leḷọk eo aṃ, ine eo kwōj katōke, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar im kōjeraaṃṃan. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ine in Irooj im kōmij tōmak eok kake. Ta ko kōmij tōmak eok kake Irooj, kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Ij jar im lewōj aolep rein ilo jọteen in rainin im rein im rej kōṇaan ejjeḷọk jabdewōt ippāer Irooj Jema ilañ. Rein im rej tuning in Irooj Jema ilañ im rej leḷọk ilo online Irooj Jema ilañ, kwōn kōjeraaṃṃan er barāinwōt. Kōṃṃan bwe kōmin jeraaṃṃan. Kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin kūr ñan eok im kajjitōk kōn jeraaṃṃan im kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Aebōk wōt kōm bwe kōmin pokake eok im kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Irooj, bar juon alen ña ij jar im lewōj ine kein. Jar kōn rein im rej pokake eok bar juon alen. Kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etan Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Ekwe jouj jenaaj leḷọk. Juon ika iien bar ṃōn, jar eo ewānōro. Jar ioon meḷaaj ko, jar ioon toḷ ko, ioon āne, ioon lọmọọr. Kwōn jar in, jar in, jar in eo ewānōro. O, kwōn jar in, jar in, jar in eo ewānōro. Ij kalleke leen ko reṃṃan im kobrak aolepen laḷ, ṃōttan ko rettoḷọk. O Jerry, Jerry, Jerry leo wāween. O Jerry, Jerry, Jerry leo wāween. Hallelujah. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Irooj ilo jota in, en ba amen. Hallelujah. Ilo arro kōpooj wōt būruō ro, ikōṇaan encourage kōjeañ. Kaketak kōjeañ jān naan kein an Anij ilo Kalliṃur Ṃokta. Ilo Duteronomi 28 jebta 1 eoon. Ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj in kōjparok kien ko an otemjej ij lewōj ñan koṃ rainin, ej ba innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ otemjej ioon laḷ. Amen. Kalliṃur kein rej an Anij ñan kōjro. Ej ba ñe kōjro naaj pokake, aolep ren ba pokake kien kein, ej ba innām enaaj kōṃṃan bwe kōjro en utiej jān aelōñ otemjej. Meḷeḷein bwe meñe kōjro ej pād ilo laḷ kein ejjab jikūrro, ak kōnke kōjro ej pokake kien kein an Anij, Anij enaaj kōpeḷḷọk iaḷ, enaaj kōpeḷḷọk kōjām ñan kōjro. Jeraaṃṃan ippān Anij epād men otemjej, ejjab ilo ṃani wōt. Ak jeraaṃṃan eo Anij ej kalimjeke, ej letok iien otemjej ilo arro jab likūri wōt naan ko an Anij, ak ilo arro pokake. Aolep ren ba pokake. Koṃwin pokake Irooj ami Anij ilo 2 eoon. Innām aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj ami. Ejjab ñan kiiō wōt, ak ñan raan ko rej itok im ñan epepen ko tokālik. Kōjro naaj jako, ak kōnke kōjro ar pokake kien kein im dāpij wōt kalliṃur kein, Anij enaaj kōjeraaṃṃan ajri ro, nejid ro, ro jibwid ro ilo epepen ko tokālik. Ej ba juon men eṃṃan ke kōjro jako ak rejeraaṃṃan, ebajjeet kōnke kōjro ej jinoe. Aolep ren ba ej jinoe. Kōjro ej jinoe kiiō. Amen. Im kōjro naaj pokake ilo arro kotak peiro, kwaikuj envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo an anointed ajri rein letok letak envelope kein. Jetaṃ, jab meḷọkḷọk address, last name. Hallelujah. Jouj jen jar. Jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn kien kein aṃ, kalliṃur kein aṃ, kōnke kōm maroñ in likūri rainin bwe ilju en oktak. Ajri rein nejim, jibwim, baaṃle kein am ren jeraaṃṃan. Koṃṃool kōnke kwōmaroñ in kōnono ñan kōm raan otemjej ilo aṃ kakeememej kōm bwe jeraaṃṃan otemjej rej itok jān ippaṃ. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto, rein rej tune in, rein rej lewōj ilo online, Irooj. Ij jar Irooj bwe kwōn kōpeḷḷọk wūntō kein kwōj kōnono kaki ilo bok in Malakai. Im kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Seal-i naan kein aṃ bwe kōmin jab meḷọkḷọk bwe kwe eo kwōj letok jeraaṃṃan. Kōmij nōbar eok im kautiej eok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Jouj jen ilọk. Ippān doon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej, tata ko utiej jān Anij otemjej. Bar juon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj. Aet, kwōj pād ijin Irooj. Kwōj pād ijin ñan kōṃṃan oktak ilo mour kein am. Jisōs, koṃṃool. Kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej, tata ko utiej jān Anij otemjej. Eṃṃan im kōrā ippān doon, ij tōpḷọk e. Oh, ij tōpḷọk e. Ij tōpḷọk e. Ij tōpḷọk e. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jota in. Ilo ad wōj continue jutak wōt ijo kwōj pād ie, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ, kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Kolosse 1 jebta, kōjeañ naaj riit 14 eoon. Ālikin, kwōnaaj ālōkḷọk ñan Epesōs 1 jebta im 4 eoon. Kolosse 1:14, Epesōs 1:4. Amen. Kolosse 1 jebta im 14 eoon. Jenaaj riit ippān doon. Im ālikin jenaaj kōṃṃan wōj ñan Epesōs 1 jebta, 4 eoon. 14, jen kōnono ippān doon. Eo ear kaanemkwōj kōj meḷeḷein ear joḷọk jerọwiwi ko ad. Epesōs 1 jebta. Im 4 eoon. Jenaaj wōnṃaanḷọk im riiti 4 eoon. Ej ba, ṃokta jān kōṃanṃan laḷ in, etto wōt ke Anij ear kāālōt kōj bwe jen armej ro doon ilo Kraist, im bwe jen maroñ in kwōjarjar, im ejjeḷọk ad bōd iṃaan mejān kōn an iọkwe. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ kōm pojak in roñjake ilo jọteen in. Ṃokta jān am roñjake naan eo aṃ im receive naan eo aṃ, joḷọk am bōd kōn utiej ko am im jajeḷọkjeṇ ko am. Kōṃṃan bwe naan in en itok ñan būruōm ilo jọteen in. Ña ij jar kōn jetōb in utiej bwe Irooj kwōn bōkḷọk jān lowaan ṃwiin. Bōkḷọk jān lowaan jikin jar in. Kadiwōjḷọk jān ijin. Kōṃṃan bwe en wōr loyal ilo būruōm ilo jọteen in. Kwōj kajook jerbal eo an ri nana eo, eo ej itok bwe en kọkkure ta kwōj pojak in kōṃṃane ilo jọteen in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive ta eo kwōj jiroñ kōm. Lọjilñim ñan roñ ta eo kwōj jiroñ kōm. Jetōb Kwōjarjar, aṃ iien in. Ejjab an armej iien in, ak aṃ iien in. Kwōn eṃṃakūt im kōnono ilo būruōm. Deal ilo būruōm ilo jọteen in. Kōṃṃan bwe kōmin roñ ta eo kwōj jiroñ kōm. Kwōj ba naan eo aṃ ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Eñin ej kajoor in naan eo aṃ. Im rainin kōmij itok bwe kōmin roñ ta eo kwōj jiroñ kōm. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ, rein rej tune in im rein raar kobatok ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Hallelujah. Koṃ lukkuun eṃṃool ami kōjparok iien kabuñ im nōbar. Jọteen in iban bōk kōj ilo juon iien aetok. Ikōṇaan share ta Irooj ej ilo būruō bwe in share ñan kōjwōj ilo jọteen in. Title eo iar bōktok ñan kōjro jān naan kein an Anij, Ewōr Jeorḷọk Bōd ilo Bōtōktōkin Jisōs. Ewōr jeorḷọk bōd ilo bōtōktōkin Jisōs. Ilo iien eo jaar jerọwiwi im ettoḷọk jān Anij, ear wōr juon kōta ikōtaad im Anij. Anij ear jab ṃōṇōṇō kōn ta eo Iv im Adam raar kōṃṃane elōñ iiō remootḷọk, taujin iiō remootḷọk. Im ear kōṃṃan bwe en wōr kōtaan armej im Anij. Im ewāween bwe en rọọltok relationship eo ad ippān Anij, ej ilo an kar letok Nejin ej make wōt ñan laḷ bwe en mej kōn kwe im ña. Bōtōktōkin Jisōs ear karreo aolep jerọwiwi. Jerọwiwi ko rej pād ilo mour ko ad jān iien ñan iien. Kōn bōtōktōk eo ewōr jeorḷọk bōd. Amen. Karreo meḷeḷein erreo ioon erreo. Ej itok im kwaḷ aolep ettoon im jerọwiwi ko rej pād ilo kōj. Jerọwiwi ko rej pād ilo mour kein ad. Jerọwiwi ko rej itok bwe ren kōṃṃan bwe jen ettoḷọk jān Anij. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej jiroñ kōj ilo jọteen in. Nōṃba 1, ej kwaḷ aolep jerọwiwi ko eto aer pād ilo mour ko ad. Ej kwaḷọk aolep jerọwiwi ko eto aer pād ilo mour ko ad. 2 Piter 1 jebta 9 eoon ej ba, jabdewōt eo ejako men kein ippān epilo im ejjab loḷọkjeṇ. Im emeḷọkḷọk ke eṃōj kwaḷọk aolep bōd ko an. Amen. Eṃōj kwaḷọk aolep bōd ko an. Meḷeḷein kajjojo lowaan ṃwiin, eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane. Ej itok im kile bōtōktōk eo. Ebajeet? Kōnke ewōr jeorḷọk bōd ilo bōtōktōkin. Men eo kein karuo, mour āinwōt juon armej eṃōj kakāāle. Amen. Im Peter ej lukkuun kwaḷọk, ak Paul ej lukkuun kwaḷọk ilo 1 Korint 5 jebta im 7 eoon, ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, koṃij aikuj joḷọk jerọwiwi in eo ej āinwōt kein kauwe ṃor. Amen. Bwe koṃwin kanooj in erreo. Innām koṃ naaj āinwōt juon iiōk ekāāl, ejjeḷọk kein kauwe ie. Bwe ijeḷā ke āindein koṃ, bwe epojak kwōjkwōj in kijoon eo ad, kōnke eṃōj katok kake Kraist eo ej ad lamb in kijoone. Paul ej kwaḷọk ijin bwe koṃwin jeorḷọk ak joḷọk jerọwiwi eo, eo ej āinwōt kein kauwe ṃor. Ṃor meḷeḷein jerọwiwi. Amen. Kwōjeḷā jerọwiwi eo ej pād ilo kōj ej ḷapḷọk im kōṃṃan bwe jen lukkuun damage ilo mour ko ad. Imaroñ ke door kajjitōk in ilo būruod wōj, kwō kōṇaan ke bwe kwōn lo rōḷọk ilo mour eo aṃ ilo an Anij kwaḷọk an aiboojoj. Amen. Ilo iien eo kwōj itok ñan Jisōs, Jisōs ej jeorḷọk ad bōd. Jisōs ej karreoik kōj. Ebajjeet? Kōnke ñe kōjro naaj lale aolep armej rein Anij ear kōjerbal er, raar āinwōt kwe im ña. Im armej eo jinoin tata ikōṇaan bwe kōjro en lale ej Noah. Noah ear juon eo ekadkadek. Amen. Ak Anij ear kōjerbale. Ebream, meñe ear rūtto, ak Anij ear kōjerbale. Aisak, meñe ear juon ri-tōṇak, ak Anij ear kōjerbale. Jekob, ear juon ri-riab, ak Anij ear kōjerbale. Lia, ear juon eo men ko ear kōṃṃani rejjab eṃṃan, ak Anij ear kōjerbale. Joseph ear abuse, ak Anij ear kōjerbale. Moses ear ṃōrō, ak Anij ear kōjerbale. Gideon ear mijak, ak Anij ear kōjerbale. Samson ear aetok bōran, ak Anij ear kōjerbale. Rahab ear juon eo ekijoñ, ak Anij ear kōjerbale. Ekwe ikōṇaan bwe kōjro en reverse e. Anij emaroñ ke kōjerbal eok im kōjerbal eō? Aet. Ñe kōjro naaj kile bōtōktōkin Jisōs eo enaaj itok im bōkḷọk aolep jerọwiwi ko rej pād ilo mour ko ad. Kajjitōk eo in, emaroñ ke ñan kwe im ña? Aet, emaroñ ñan kwe im ña. Ilo ta? Ilo bōtōktōkin. Aolep ren ba bōtōktōk eo. Kōn bōtōktōkin Jisōs, kōjro maroñ in pād iṃaan mejān Irooj ilo rainin. Kōn bōtōktōkin Jisōs, kōjro maroñ in anemkwōj. Kōn bōtōktōkin Jisōs, kōjro jab bar kōṃṃani ta ko kōjro ar kōṃṃani elōñ raan remootḷọk. Ebajjeet? Kōnke ej kwaḷọk aolep jerọwiwi ko ad. Men eo kein kajilu, ej kōkāāl, ak kōkāāl, kōkāāl ear bōk jikin ilo bōtōktōk eo. Kōkāāl meḷeḷein, kōkāāl mour in jemjerā eo aṃ ippān Anij. Amen. Jerọwiwi eo an Adam ear kōjenolọk armej jān Anij. Im ej waḷọk ilo bok in Rom, 5 jebta, 9 ñan 10. Ej ba kōn bōtōktōkin Kraist, Anij ear kowānōk kōj iṃaan mejān. Innām eḷapḷọk an alikkar an Kraist naaj lọmọọren kōj jān iden-wōne eo an Anij. Amen. Kōn bōtōktōkin Kraist, Anij ej kowānōk eok. Kōn bōtōktōkin Kraist, Anij ej bōktok kajoor. Kōn bōtōktōkin Kraist, Anij ej letok ñan kōj anjọ. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, innām enaaj ḷapḷọk an alikkar an Kraist naaj lọmọọren kōj jān iden-wōne eo an Anij. Ña ij jab tōmak aolep rekōṇaan pād ilo iden-wōne eo an Anij. Aolep rekōṇaan pād iṃaan mejān Anij im pād ilo kōjeraaṃṃan eo an Anij. Amen. Kolosse 1 jebta 20 eoon. Ej ba innām kōn Nejin Anij ear kāālōt bwe en kōjepelaak aolep men in kōṃanṃan ko an ilañ kab ilaḷ ñan e. Ear kōṃanṃan aenōṃṃan ilo bōtōktōkin Nejin ioon debwāāl. Im āindein ear kōjepelaak men otemjej ñan e, ko ilo laḷ im ko ilo lañ. Amen. Paul ej barāinwōt kōnono kake ilo 2 Korint 5 jebta im 18 eoon, ej ba Anij ear kōṃanṃan aolep men kein im kōn Kraist ear ukōt kōj jān ad kōjdat bwe jen erom jeran. Amen. Innām ear letok kuṇaaṃ bwe kōmin kōṃṃan bwe ro jet ren barāinwōt erom jeran. Amen. Ewōr jet ri jeraaṃṃan ej pād lowaan ṃwiin. Ebajjeet? Kōn bōtōktōk eo. Men eo kein kāmen, wōṇāān bōtōktōk eo ej lamb erreo im ejjeḷọk ettoon ie. Wōṇāān bōtōktōk eo ej lamb erreo im ejjeḷọk ettoon ie. 1 Piter 1 jebta im 19 eoon. Ej ba bōtōktōkin Jisōs ej mour ilo Jisōs. Amen. Bōtōktōkin Jisōs ej mour ilo Jisōs. Liptikōs 17 im 14 eoon ej ba mour an kajjojo men in mour ej pād ilo bōtōktōkin im errein unin an Irooj kar Unin an Irooj kar jiroñ er. Amen. Mour an kajjojo men in mour ej pād ilo bōtōktōkin. Meḷeḷein kōn bōtōktōk eo Ewōr anemkwōj. Kōn bōtōktōk eo, ewōr kemour. Kōn bōtōktōk eo, ej bōktok lọmọọr. Amen. Im ta eo jej aikuji ilo jọteen in, jej aikuji bōtōktōkin Jisōs bwe en kwaḷọk aolep bōd ko ad. Amen. Bōd ko jej likjab ie, likjab ko ad, ej itok bōtōktōkin bwe en karreoḷọk kōj. Amen. Ear kōṃanṃan aolep men kein im kōn Kraist ear ukōt kōj jān ad kōjdat bwe jen erom jeran, innām ear letok kuṇaan bwe kōmin kōṃanṃan ak kōmin kōṃṃan bwe ro jet ren barāinwōt erom jeran. Amen. Lọmọọr in ej ñan aolep. Lọmọọr ej ñan kajjojo ilo bōtōktōkin Jisōs. Im men eo āliktata, ewōr jeorḷọk bōd ilo bōtōktōkin Jisōs. Amen. Ña ij kalimjek mej eo an Jisōs, ear jab juon mej eo eṃṃan. Ear juon mej eo ekabūroṃōj. Ñe kwōnaaj lale aolepen bwebwenato in aer kar keeñtaane, ear eñtaan im tọọrḷọk bōtōktōkin bwe kwe im ña kōjro en ri jeraaṃṃan rainin. Ear tọọrḷọk da eo daan, ear tọọrḷọk bōtōktōkin bwe jen mour rainin. Amen. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Jisōs kōn mej eo an? Ña tōmak eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane, ej kaṃṃoolol e kōn mej eo an. Amen. Ebajjeet? Kōnke ej kwaḷọk ilo naan ko an, ej iaḷ eo, ej ṃool eo, im ej mour eo. Kajjitōk eo in, etke ear mej kōn kwe im ña bwe kōjro en lo mour rainin? Amen. Bwe jen lo mour rainin. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jọteen in? Kōṃṃan bwe bōtōktōkin Jisōs en pād ilo mour ko ad. Kōṃṃan bwe bōtōktōkin en pād ilo mour ko ad. Amen. Ebajjeet? Ilo bōtōktōk eo ej bōktok rōḷọk. Ilo bōtōktōk eo ej bōktok kemour. Im jọteen in jej itok bwe jen kaṃṃoolol e kōn mej eo an. Ebajjeet? Ilo an kar tọọrḷọk da eo daan, tọọrḷọk bōtōktōkin, rainin jej pād ijin im jej kaṃṃoolol e kōn mej eo an. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ear mej kōn kwe im ña. Ear tọọrḷọk bōtōktōkin bwe en bōktok jeorḷọk bōd. Amen. Ear tọọrḷọk bōtōktōk eo, bōtōktōkin Jisōs bwe en bōktok jeorḷọk bōd. Eñin unin ad maroñ itok aolep iien im kile bōtōktōk eo, kōnke ewōr jeorḷọk bōd ilo bōtōktōkin Jisōs. Amen. Ewōr jeorḷọk bōd ilo bōtōktōkin Jisōs. Ña ij jab kea wōn kwe im ña. Ak toon wōt arro pād ilo laḷ in, jej likjab iien otemjej. Ak ilo bōtōktōk eo, aolep ren ba bōtōktōk eo, ej bōktok jeorḷọk bōd. Amen. Im jọteen in, eñin men eo Irooj ej jiroñ kōj, bwe ewōr jeorḷọk bōd ilo bōtōktōkin Jisōs. Amen. Ilo iien eo kōjro naaj diwōjḷọk im likjab, ilo iien eo kwōj kūr ñan e, ej jeorḷọk bōd. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ijo kwōj pād ie. Jutak ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm maroñ in roñjake ilo jọteen in, bwe ewōr jeorḷọk bōd ilo bōtōktōkin Jisōs. Eñin unin am pād ijin bwe kōmin kile bōtōktōk eo ear tọọrḷọk 2000 iiō remootḷọk. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs. Kōn bōtōktōk eo imaroñ in juon ri anemkwōj. Bōtōktōk eo imaroñ in juon ri anemkwōj. Kōn bōtōktōk eo imaroñ solōt mour in reiiō. Kōn bōtōktōk eo, bōtōktōk eo, Imaroñ in lo aenōṃṃan kōn bōtōktōk eo. Bōtōktōk eo. Aolepān ko aer rej jako. Kōn bōtōktōk eo. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Imaroñ in juon ri-anen ko. Kōn bōtōktōk eo. Bōtōktōk eo. Imaroñ juon ennọ indeeo. Kōn bōtōktōk eo. Imaroñ in lo. Bar juon ippān doon kōn bōtōktōk eo. Bōtōktōk eo. Aet, kōn bōtōktōk eo. Kōm maroñ in rōḷọk iṃaan mejaṃ. Imaroñ in juon ri-anen ko kōn bōtōktōk eo. Imaroñ juon ennọ indeeo. Kōn bōtōktōk eo. Imaroñ. Jen lōñ ñan kōn bōtōktōk eo. Kōn bōtōktōk eo. Aolepān ko aer rej jako. Kōn bōtōktōk eo. Imaroñ in juon ri-anen ko. Kōn bōtōktōk eo. Imaroñ juon ennọ indeeo. Kōn bōtōktōk eo. Kōn bōtōktōk eo. Hallelujah. Aet, kōn bōtōktōk eo. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Ej bōk eō bwe imaroñ in kile kōn bōtōktōk eo. Eñin wōt in kōjatdikdik eo ej ñan kwe. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in. Tōmak ejjab jide bwe kwōn roñjake ta in jaar roñ ilo jọteen in. Kōn bōtōktōk eo ej jeorḷọk bōd. Im jọteen in, ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo jọteen in, kwō jañin ekjame Jisōs ilo būruōṃ. Ak ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Kōn bōtōktōk eo, ewōr jeorḷọk bōd. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Youth, young adult, eṃṃaan, kōrā. Ejako Jisōs ilo būruōṃ. Kwōkōṇaan ekjame bōtōktōk in. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Kwōj pād ilo online im kwō jañin jeḷā Jisōs. Im kwōj kobatok ilo jọteen in. Ij kalliṃur bwe inaaj lead eok ñan itok ñan Jisōs. Ewōr ke juon? Ilowaan worship, wōnṃaanḷọk wōt. Wōnṃaantak. Ikōṇaan joḷọk jidier im kōtḷọk ñan ro rej aikuj, rekōṇaan itok ñan Jisōs ilo jọteen in. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Hallelujah. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok, wōnṃaantak. Ioñ kōn ioṃ. ḷaptata, ij kōttar eok. Ewōr ke juon? Kwe wōt maroñ Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kwō ej rot ej otemjej. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Aet, ekwōjarjar. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kwō ej, kwō ej rot ej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Hallelujah. Ikōṇaan bwe aolep ren nañinmej naan in jar kein. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ña ij jar bwe ñe ewōr juon ak ruo, ij jar bwe kwōn letok ñan e kajoor ñan dibuk men ko reppen enaaj ioon ilo wiik in. Kwōnaaj